Bangaphaya kwesiqingatha sesigidi abembeli abathe babhalisela unyulo ngosuku lwesibini lokubhalisela uvoto kweli jikelele. Atsompepe mayikhaya penalty Jackson wayibamba uRonwen Williams kwaphela kwabhijwa uMzantsi Afrika uya kwiNigeria ngolosithathu kumdlalo wokuqala we-semi-final. Umqeqeshi wabafana uHugo Bruce uthi nangona libethile iCape Verde iqela lakhe kodwa umdlalo wabafana ubungancomeki. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Abembeli abangangesiqingatha sesigidi babhalisile kwizikhululo zokuvota ezahlukeneyo kule mini yesibini yokubhalisela uvoto bakhunjuziwe abembeli kuba basengaqhubeka nokubhalisela unyulo online okanye kwiofisi zasekuhlaleni ze-IEC de umongameli ahlokomisa umhla wonyulo. Abahlali belali Makhanye kufuphi nasepolokwane eLimpopo bathi bakulungele ukuthabatha inxaxheba yokuvota ukuza nophuhliso kule ngingqi. Bebenxibelelano nondyebo jikelele we-ANC uGqirha Gwen Ramokgopa nobekhokela iphulo lobhaliso lwabavoti kule lali. iMakhanye isilela iinkonzo ezisiseko ezifana nezindlu neendlela. I want young people to be uthi eyona nkonzo engundoqo anomnqweno wokuyibona kukuba abantu abatsha banikwe ithuba lokuzalisekisa imibono yabo ukuqobisana nentswela-ngqesho. Uthi bayasokola kokwabo akukho mntu usebenzayo baxhomekeke kubazukulwana nakwimali yesibonelelo. OkaRamokgopa ukubulele okokuba abahlali besabonakalisa intshisakalo yokuvota noxa bexananazelwe imingeni khona ukuze kube nenguqu. Kananjalo abahlali baseMokopane kwaseLimpopo baphefumle ngelingqina intshukumo yokuvota njengelinge elingundoqo ukuvakalisa ilizwi loluntu nokuza nenguqu. I can't complain without honor. Why can I complain if I didn't vote for that person? You can't cry for someone who didn't vote for you. Ukanti eMayikenge emntlantshona amaqela ezopolitiko awuchwayitele umsebenzi owenziwe yi-IEC kwizikhululo zonke zokuvota zephondo ezili-1738. I-IEC ithe kweli phondo abantu abatsha abaza kuqala ukuvota abafike kuma-9,000 babhalisile kule mpelaveki. As the EFF in the Northwest, we are very much pleased with the process that has undertaken by the IEC of voter registration from yesterday. So as the party, as the Democratic Alliance, I am quite happy with how it has been going. We are also happy with the fact that youth has come out in numbers to come and register to vote. Ukweleka abafundi bakwidyunivesithi Walter Sisulu eMthatha eMpuma Koloni bathi ulangazelelo lwabo lokubhalisela ukuvota kunyulo lwephondo nolwajikelele luqhutywa inhlaninge yeengxubakaxaka ezijamelene nabafundi. Isizathu uba ndifuna uvota kuba singabantu abenza i-postgraduate studies siyahlupheka kakhulu and urhulumente ayikho into ayenzayo. Ukanti ke bakhuthaziwe abemibeli ukuba basengaqhubeka nokuvota ngobuxhakaxhaka belixesha okanye kwiiofisi zasekuhlaleni ze-IEC de umongameli ahlokomise umhla wonyulo. Ikomishoni ezimeleyo ithi abemi boMzantsi Afrika balisabela ikhwelo lokubhalisela unyulo kule mpelaveki yokugqibela yokubhalisela unyulo. Umkomishinala we-IEC uMnumzana Glenn Mashinini uthi wanelisekile linani nabantu ababhalisileyo ngale mpelaveki. OkaMashinini utyelele izikhululo zovoto eMelo naseBethel eMpumalanga zombini ezidolophu zijongene nengxaki yokusilela kwenkqubo yokwanjiswa kwenkonzo. Njengezinye idolophu ilokishi nelali, iEmelo ijongene nengxaki yokusilela kwenkqubo yokhanjiswa kwenkonzo. Abahlali babeke ithemba labo kunyulo ukuba luze notshintsho. Izikhululo zonyulo bezinenani eliphantsi labantu abazokubhalisa namhlanje bambi bezokulungisa iinkcukacha zabo. Ndize apha ndizokubhalisela ukuvota kwaye ndiza kutshintsha iqela ebendikade ndilixhasa kuba alenzanga kakuhle, asinandlela, asinamanzi nambane. Batsala nzima abantu eEmelo. Abantu basahlala kumatyotyombe neendlela zethu azikho semgangathweni.
Umkomishinala we-IEC umnumzana Glen Mashinini utyelele izikhululo zovoto eMpumalanga. OkaMashinini wanelisekile inkqubo yobhaliso kwaye uthi ukhuthazekile inkqubo yokubhalisa kwi-internet. We are very pleased, especially that our innovations with the registration VMD is holding much better than our first round, so it augurs well for where we're going in terms of the elections. Izolo ikomishoni ezimeleyo yonyulo eMpumalanga ikwazi ukubhalisa abantu abangaphaya kwe-55,000 kwaye baphantse bafikelela kwi-11,000 abantu bebeqala ukubhalisa. Izikhululo ezine zivulwe emva kwexesha, ezimbini zavalwa ngenxa yoqhankqalazo eBushbuck Ridge naseNkomazi, ngelixa izikhululo ezi-1,811 ziqhube ngaphandle kwamagingxi-gingxi namhlanje. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ubongoze ulutsha ukuba luqinisekise ikamva lalo ngokuba luvote kunyulo oluzayo. Okukulandela ingxelo ezithe ndizo ukuba abantu abatsha banamdla wokuvota. Umnumzana Ramaphosa bethethe emva kokutyelela izikhululo zovoto eMamelodi ePitoli ngolusuku lokugqibela lokubhalisela ukuvota. Ngabantu abakwizigidi ezingama-40 abaselungelweni lokuvota kweli kwaye kuza kuthi ga ngoku ngama-27 ezigidi abhalisele ukuvota. Iinkokeli zezopolitiko zisebenze le mpelaveki ukhuthaza 13 lezigidi zabavoti abaselungelweni lokuvota elingekabhalisele ukuvota. Iingxelo zithi i-35% yabavoti lulutsha, nto leyo i-ANC ekholelwa ekubeni kubalulekile ukuba ithathe inxaxheba kuvoto ukuzixonxela ikamva. It's important that more and more people register because the worth of our democracy is about the participation of everyone. And we have a very good democratic dispensation that needs to be supported by all South Africans, young and old, and especially young people must take it upon themselves to register. Kanti nombutho ovuka ibambi ye-Youth League uhlaba ikhwelo kulutsha olukhalalayo ukuba ludophole lisondele endimeni. They must acknowledge that the African National Congress has done a lot for them. Before 1994, you'll not just move from Venda and go to university. You know, under the ANC-led government, you can go from primary up to high school to university without paying any cent, no matter from what background you are from. But I think more must be done. Look, unemployment is on top of the agenda. You know, the youth is unemployed in South Africa. Kusenjalo usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile uzikhabe njengobuvuvi inzame zokudala intandabuzo kwinkqubo yovoto yeli. Election in other words, the ANC will lose and rig the elections. That is not true. It will never be true. The elections in this country have always been free and fair. Umnumzana Mashatile bethethe kumsitho wokukhumbula ukusekwa kwemvaba i-St. John's Apostolic Faith Mission eKatlehong eMpumalanga. Bangaphaya kwezigidi ezili-14 bembeli abaselungelweni lokuvota ngakumbi abantu abatsha abangekalubhalisela unyulo jikelelo oluzayo. Kwinzame zokurhwebesha ivoti yolutsha, ikomishoni ezimeleyo yonyulo iqhokene nemibutho elwela amalungelo oluntu. Kanye ngale mpelaveki yobhaliso kubanjwe iphulo ngokukhuthaza ulutsha lubhalise emaponyamolo eSoweto. Phantse umyinge wama-70 wabempeli ngabantu abatsha, kodwa i-14 miliyoni yabo ayikabikho kumqulu wabavoti. Kusuku lokugqibela lwempelaveki yesibini bekelwe bucala ubhaliso, imibutho yamalungelo oluntu izamazamana nokuthundeza ulutsha luzibandakanye kwinkqubo yonyulo oluzayo. Iphulo elikumila kunje libanjelwe eMaponya Mall eSoweto. We designed the exchange campaign to be a really cool and fun way to get young people excited about democracy and elections again. We go out to where young people are, we at malls, institutions of higher learning, taxi ranks, and then we actually give them really cool prizes to incentivize them, we register them, and importantly we then give them the civic education knowledge after the fact. Ukwenjenje kukutsala umdla wabantu abatsha. Groundwork Collective is an organization that for the past 2 years has really been engaging with young people across the country, trying to figure out why there's been a decline in participation, why they aren't as interested in politics. For a long time, people thought about voting, especially the youth, about voting as this thing that is so
it's boring. It's boring, it's dull, and that's why we're here at Maponyamo. We've got music, we've got games, right? Just to put a different spin in terms of why you should vote. Iphulo lingokukhuthaza intatho nxaxheba yabantu abatsha kuvoto liqhutywa kwi-malls, kumaziko asekuhlaleni, kumaziko emfundo nakubuxhakaxhaka bobuchwepheshe. For somehow it's for fixing our democracy. You know, our vote is our voice, and us being in this space, registering to vote, is the first step to that change that we are looking towards. Nakubeni iqukunjalo impelaveki yobhaliso kodwa bempeli basenokuqhubekeka babhalise kwii-ofisi ze-IEC nakubuxhakaxhaka bala maxesha de kubhengezwa umhla wonyulo ngumongameli welizwe. Kwalapha ezindabeni umongameli we-IFP umnumzana Velenkosini Hlabisa uvakalise inxalabo malunga nabembeli abaselungelweni lokuvota abangabhaliselanga ukuvota. Kodwa qala masithuma umntwana evenkileni. Usabukela iindaba zesiXhosa kunqaphambili SABC 1 uyakwazi ke ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa ukanti xa ubukela sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo ukanti ke makhe siphinde silume kwinqaku lethu elihamba phambili ngobusuku. Abembeli abangangesiqingatha sesigidi babhalisile kwizikhululo zokuvota ezahlukeneyo kule mini yesibini yokubhalisela uvoto. Bakhunjuziwe abembeli kuba basengaqhubeka nokubhalisela uvoto online okanye kwii-ofisi zasekuhlaleni ze-IEC umongameli ahlokomise umhla wonyulo. Umongameli we-IFP umnumzana Velenkosini Hlabisa uvakalise inxalabo malunga nabantu abaselungelweni lokuvota ababalelwa kwi-23 million kweli abangekabhaliseli uvoto. Ngethuba etyelele izikhululo zonyulo endwendwe kumantletheko ubongoze abavoti ukuba babhalisele unyulo ukuze babe sethubeni lokonyula abo bafuna baphathe. I-IEC kweliphondo ithi bangaphaya kwe-409,000 abavoti abakulungeleyo ukuvota kweliphondo abaye baqinisekisa iinkcukacha zabo abayi-94,000 kubo bebeqala ukubhalisa. Izakhamizi zasendaweni yasemakhaya endwedwe zikhala ngokugqoza kwentuthuko endaweni zethi zifuna izibhedlela kanye nemigwaqo. Ngokwenhlangano ebhekelele ukhetho i-IEC, izibalo zabantu ababhalisele ukuvota kuthiwa zibe phansi kule ndawo. Abanye baphumile bazofaka amagama abo ohlwini lwabavoti. Bathi abasakwazi ukulinda usuku lokhetho ngoba nabo banentshisekelo yokushintsha izimpilo zabo. Kuyasiphazamisa kakhulu emgaqweni ugcina uthola ukuthi mhlambe ngisho izithuthi lezi zomphakathi igcina zingasakhona ukuthi mhlambe zihambele zonke indawo zomphakathi ukuthatha abantu, so lokho kwenza ukuthi impilo ibe nzima for abantu mabedinga ukuya mhlambe endaweni njengamadolobha mhlambe beyothenga izinto mhlambe abazozidla. Indlela nje zinkinga namanzi umgwaqo mubi kakhulu. Ndinentshanga la isebenzi. Uhlabisa uyincomile inhlangano ebhekelele ukhetho i-IEC ngokuthi ikwazile ukuvula izikhungo zokuvota ngesikhathi, kodwa ukhala ngokuthi basebaningi kakhulu abantu abangabhalisele ukuvota. Nakubo bonke abantu abangabhalisile ngoba bebala ku-13 million eningizimu neAfrika, sinxusa ukuthi abahambe beyofaka amagama abo ohlwini noma bengakasithathi isinqumo ukuthi yiliphi iqembu abazokulivotela. I-IEC ikhumbuze labo abangakwazanga ukuya esikhungweni ngempela sonto ukuthi ukungena ohlwini lwabavoti kusavuliwe. Mlondi Khadebe, SABC News, Endwedwe. Inkokheli yeRise Mzansi umnumzana Songezo Zibi ibikhuthaza abavoti babhalisele ukuvota kwingingqi Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Umnumzana Zibi uhambahambe kwilokishi yaKwanobuhle Kariega apho uninzi lwabantu luvakalise ukungabi namdla wokuvota. Inkokheli uSongezo Zibi iye yatyelela idolophana yaseKariega ngeenzame zokukhuthaza ulutsha oluza kuvota okukuqala lubhalise uvoto.
nangona uluntu lakwilokishi yakwaNobuhle lungaphumanga kakhulu, loo nto khange ihlise umoya wakhe. Eyona nto yenza into yokokubana abantu abasebancinci bangayifumani imisebenzi kakhulu into yokubana abasayifumani laa training. Kwavalwa ii-colleges, ii-technical colleges and so on ezazisoloko zikhona abantu bakwazi usebenza. iTinarha ke indawo enamathuba umthetho wayo ukuba bekulawulwa kakuhle umasipala kwi-province nezingxaki ze-load shedding. Uluntu lwalapha lukhalazela izinga lolwaphulo-mthetho oluphezulu kwaye lufuna kudaleke namathuba emisebenzi. Urhulumente besimvotele usifeyilishile ngoba sisuka kwi-poverty sisekwi-poverty. Utshintsho endilifunayo mna yinto yoba ngabana imisebenzi but sinengxaki apha almost uwesi kule ndawo sikuyo eliTinarha sikulo ngakumbi crime. Le nkokheli kulindeleke ifike nakweminye imimandla kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseKarika kwiphondo leMpuma Koloni. Ngolwesine besiqale incoko ngokungacoceki kwe-cellphones. Ii-cellphones zineentsholongwane ezodlula nezindlu zangasese. Siphinde ke sambiza uSandile ukuba azokungena banzi kunobangela woku kwaye singakuthintela njani ukunwenwa kweentsholongwane ezikwiiphones kunye ne-remote controls. Sandile, siyakwamkela qabaqaba ngalomba. Iingcali zezempilo zisixelela okokuba iintsholongwane ezikwezi cellphones siziphathayo zi-about 70%. Zikhona ziyaphila apha kwi-cellphones zethu. Cinga nje ngezinto ozenzayo okanye izinto oziphathayo uphatha nale cellphone. Izinto ezinjengemali. Uzawukhumbula ukuthi xa ubheke e-mall uyokwenza i-shopping ye-groceries zakho ubamba i-trolley ungakhange uyisanitize. Okwesibini, xa uhamba kweza escalators siye sibambelela apho kuzo ukwenzela ukuba singawi. Xa ungena eliftini siyayibamba ilift, siyababamba amacango. Okwesibini, izinto esizithambisayo apha ezandleni zethu azifani. Wena uthambise yakho, nami ndithambise yakho, nomnye apha ekhaya uthambise yakhe. Siphinde sibuyela kwakwezi fowuni. Wawugqiba uyenza loo nto leyo uphinde utye ngezandla ungakhange uzihlambe. Loo nto leyo itsho ikunikeze ezaa ntsholongwane sithi oogqirha bathetha ngazo. Enye into abayenzayo abantu ke kukuba umntu uhlamba izandla zakhe aphinde ayobamba ifowuni engakhange yona yosule. Sicebisa abantu ke okokuba ukuthi zingabikho ezi ntsholongwane efowunini yakho, at least ifowuni le yakho uyihlambe kanye ngosuku. Kodwa izinto ezifana ne-bleach ungazisebenzisa efowunini ngoba i-screen esisefowuni asizukwazi unyamezela into efana ne-bleach. Thatha isephu, nothi le ingumgubo, le isistena, uyisimele apha evasilaphini okanye kwelo lapho uzawuthi ulisebenzise libe bumanzanyana kodwa lingade libe manzi libe tixi-tixi. Ngoba into eza kwenzeka xa kungene amanzi kule mingxuma ye-cellphone izawumoshakala i-cellphone. Utsho ke uyosule ifowuni yakho ngelo lapho linesephu kwakunye namanzi. Akukhathalisekanga uba yeyiphi isephu as long as isistena. Okwesibini, xa ungene ekhemist ubabuze osokhemist okokuba zeziphi sanitizers ezinala 70% ye-alcohol, baza kubonisa uba zeziphi. Kodwa xa bekunika le sanitizer ungayispreyi uba iyaspreya, uyispreye apha efowunini, nayo ispreye kwela lapho lisebenzisayo wandule usula ngayo. Okay. Into eyenza uba sithethe ngalomba namhlanje kukuba izifo okanye ngesiXhosa kuye kubekho le nto kuthiwa ukufa kusembizeni. Eza ntsholongwane xa uzitya, andithi le nto bendithetha ndisithi le ntsholongwane isefowunini, uyatya ngezandla wawuphinda ubambe ifowuni, uthathe laa ntsholongwane uyitye, wawuyitya izawuthi yawungena apha kuwo omhlawumbi iza kwenza ube ne-diarrhea. Ungazazi uba uguliswa yintoni, uyinyanga i-diarrhea but i-diarrhea izawuhlalisa uba khona ngoba ilapha efowunini yakho. Iifowuni ezi Sandile ziyafana nee-remote controls nazo. Ziyafana into eyi-one, so uzawuhlala ugula ke ngoku. So sibacebisa abantu ukuthi ke ukwenzela ubana ungazuzazi okanye uzazi uba uguliswa yintoni, yenza sure ukubana noko izinto oyaziyo uba uyafikeleleka kuzo uba ukwazi ukuzicoca uzicoce.
ukwenzela okokubana uavoid okokuba ube nale diarrhea uba kuyenzeka uba iintsholongwane zikunikeza le diarrhea ngoba abantu abaninzi sizawubazi uba abanazi medical aid so uzawungazazi uba uguliswa yintoni. Ntoni na inkosi kakhulu Sandile. Camango.